Предприниматель пулас тетӗр-и е предприяти уҫас шухӑш пур-и? Халӗ мӗнпур документа пӗр вырӑнта тума май пур. Шупашкарта налук службин пӗрлӗхлӗ регистраци центрӗ хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Меллӗ, хӑтлӑ тата черетсӗр. Пӗрлӗхлӗ регистраци центрӗ ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлет. Ҫӗнӗ йышши центр Патрис Лумумба урамӗнчи 8-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Кунта организацисемпе уйрӑм предпринимательсем хӑйсен ӗҫне пуҫлама та, улшӑнусем кӗртме те пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, предприниматель ҫын пурӑнать Шупашкарта, ӗҫлесе пурӑнать, а унӑн прописки ну, Комсомольски салинче тейӗпӗр. Ӗлӗк малтанхи паянхи кунччен ҫак ҫыннӑн Комсомольски салине каймаллаччӗ, унти налук инспекцине ҫитерсе памаллаччӗ хутсем или почтӑпа ярса памаллаччӗ. А паянхи кунтан пуҫласассӑн вӑл унта та кайма пултарать Комсомольски салине и Шупашкарти пӗрлӗх центрне килсе пама пултарать. Налук службин пӗрлӗхлӗ регистраци центрӗ пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлет. Харӑсах сакӑр специалист канаш парать. Регистраци ыйтӑвӗсене паянхи кунччен 5 кунта татса панӑ пулсан, ҫӗнӗ центрта документсем 3 кунтах хатӗр пулӗҫ. Ҫакӑ тата ытти улшӑнусене республикӑра пурӑнакансен укҫи-тенкине тата вӑхӑтне перекетлес тӗллевпе йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Андрей Шоклев.